Чилимдін районын нуӧдісны мужество урок, мый сиӧма Ленинградын блокада бырӧдӧмсянь 80 во тырӧмлы. Пырӧдчисны матӧ 100 велӧдчысь да студент республикаса районъясысь. Паськыдджыка висьталам миян водзӧ мунысь сюжетын. Чилимдінын тшӧтш кӧдзыд, кыдзи 80 во сайын Ленинград улын, кор уськӧдчисны Гитлерлӧн салдатъяс. «Январский гром» операция пансис 1944-ӧд вося январь 14-ӧд лунӧ. Та кадӧ вӧрӧгъяс бура нин велӧдчисны тышкасьны. Медъёна налы коліс босьтны Мга нима посёлок бердын кӧрт туй станция. Разведгруппа наша вела немца. Миян разведка котыр нуис пленӧ немечӧс, коді висьталіс вӧрӧгъяслысь гуся ин йылысь. Могыс вӧлі вайӧдны сійӧс штабӧдз, а та бӧрын ме ас котыркӧд муні атакаӧ. Час лунын енэжӧ петӧны ракетаяс, салдатъяс дасьтысьӧны тышкасьны. Фашистъяс вылӧ усьласьӧны снарядъяс. Сынӧд тырӧ тшынӧн гӧгӧр «Катюшалӧн» шыяс. Боечьяс вӧрзьӧдчӧны. Советскӧй салдатъяс повтӧма мездӧны Мга посёлок. Старший лейтенант Ферзов лэптӧ администрация весьтӧ гӧрд дӧрапас. Та бӧрын фашистъяс оз нин вермыны тышкасьны. Для меня большая честь сыграть такого персонажа. Меным ыджыд честь ворсны татшӧм геройӧс, лейтенант Фирзовӧс. Реконструкцияяс колӧны, мед ми вермим гӧгӧрвоны, кыдзи тайӧ збыль вылас вӧлі. Ӧд тайӧ зэв сьӧкыд удж. Ми тайӧс чукӧртігӧн тшӧтш вӧчим удж, а тышын вӧлі 10 пӧв сьӧкыд. Квайт лун мысти помасис и блокада, а миян салдатъяслӧн подвиг колис историяын. Налы, повтӧм геройяслы, и сиӧма реконструкция. Очень много наших земляков с Коми земли легли смертью храбрых при освобождении Ленинграда от блокады. И мы каждый год ездим на Синявинские высоты, делегация от Республики Коми, возлагаем цветы могилам наших бойцов, известных и кого-то еще неизвестных, пропавших без вести. Очень важно, что мы с вами сегодня провели этот бой и еще раз вспомнили всех. Тані вӧлісны и найӧ, кодъяслӧн пӧльяс тышкасьлісны Синявскӧй инъясын. Та вӧсна быдӧн гӧгӧрвоис мероприятиелысь тӧдчанлун. Дасьтысисны некымын тӧлысь. Сценарий гижисны сы кадся история серти. Игровое погружение в реконструкцию. Абу кино либӧ небӧг серти, а аслыд тӧдмавны, кыдзи тайӧ вӧлі. 150 метра кыссьыны лым кузя, тышкасьны немечьяскӧд, тӧдмавны сійӧ, мый аддзылісны миян пӧль-пӧчьяс. Тайӧ зэв тӧдчана лоӧмтор. Татшӧм реконструкцияяс Чилимдінын нуӧдӧны оз нин медводдза во, и пыр висьталӧны челядьлы, кутшӧм дон вештісны найӧ, мед шедӧдны победа.